lama ka suka sing pasta ni sini gari oro sarai school khana ni phaimani pasta ni sini gari phai oro chukrubai tabot gari tolawot duljak tongko tabo boni o gari phai jisibi gari phai tise botlang meko kunu tise meko sini yo sarai no naharo meko gari tola on bagai cheng gari tag bolok khayo gari tola tag borok tongko tag thang naji biasa khai cheng tag gari bolok khainai sini je borok mai aso sini je botoli asa cheng gari bolok khai tag torin dai mo jagan mong tamo mo jagan bung 39 mal ti koromo gari tola bo serai dongko gari tola bo serai tongko bo class pori bo class 8